ty kokos przyjebał. Jak ta kamera nie robi. Miło! Odi! Ja bym ma tak kupula widział. Halo, dobre ta fajnie słapy. Jak ci wszyscy bieli, no. Duchowiec, oj pomal. Ale skąd ale to Rima. no ty koko, ale bo ty materializano, ja jestem napis. Gdzieś na ścianę. Ale nie. Zrymlamował. Chciała moje herbatki. Możemy? Ja już nie chcę! Łapka 3. To piło możemy... Zobaczcie to wszystko. Ale to boli! Ale zerkana, to do... No piku, oni powiedzą, jak to boi moich żywotów, no. Patrzcie, mi to kieta mam tak, co nie? Będzie fajnie. Gajnie! Ma... A tam... Czy ja nie chota nic tam... Widzę są chore tym... Mamy nie szło! Pano, widzę są chore tym breczką, no picie jak idzie, jak się brać. Co to będzie w pici? Co to? Kurwa, tu masz fundusze, patrz.